Aha, kito lanjuik sanak, kito lanjuik parjalanan ko sanak. Nah, posisi awak kini lah di pinggir-pinggir pantai Pulau Mandeh sanak. Haha, mode ko kini mah sanak ah. Jadi untuk dunsanak-dunsanak nan ka pai ka Pulau Mandeh ko mah, sadioan peluru agak banyak saketek. Ndak peluru badia doh gitu ah. Isi dompet agak ditaban saketek gitu ah. Karano berwisata di siko sanak ndak ado nan gratis doh. Ha, mode tu ah. Ndak ado nan gratis doh gitu ah. Kecuali kalau ado dunsanak di siko mah, tu lai pere-pere gak salayang bisa mah gitu ah. Jadi mah sanak, iko lah detik-detik awak ka tibo di pemandangan indah, pemandangan indah Pulau Mandeh sanak. Lah mulai nampak sanak saketek tu ah. Babayo indahnyo sanak ah. Iko posisi kini kalau ndak salah awak di Puncak Paku namonyo ko sanak. Eh, tah Puncak Paku tah iyo indak ko lah, lupo lo awak ah. Ndak salah awak Puncak Paku namonyo. Tapi bukan apo sanak, bukan pemandangan yang paling indahnyo alun ko lai sanak. Nyo lah indah juo, tapi alun indah banget lai gitu ah. Ado nan paliang indah banget beko di muko sanak. Caliak deh sanak ko deh. Banyak urang bafoto-foto siko sanak, banyak urang berwisata siko sanak. Ha, apolagi nan mudo-mudi. Iyo, iyo nyo laju lari kendaraannyo di siko mah. Jalan rancak. Ha, jalan rancak, bakelok-kelok salayang kan. Ha. Pas di malayang tu gamang dedek tu. Ha, gamang dedek, gamang dedek, paguik babang dek, cek. Ha, lah iyo lo cek supiak ko bapaguik gitu ah. Alah lupo mancaliak lauik. Alah, alah ya. Ha, kok jalan mah mode ko rancak sanak ah. Nyo beko ado view-nyo nan paliang rancak mah sanak. View ya, apo namonyo? View, view. Pemandangan ah, pemandangan paliang rancaknyo ado beko sanak. Untuk urang mambuek foto, ai mambuek foto, untuk urang bafoto-foto, urang mambuek-buek video. Ah, mantap lokasi situ sanak. Ah, ko pemuda-pemuda mah. Ko pemuda-pemuda samantaro ko jomblo sadolah tu sanak. Ndak ado nan bacewek dah. Jomblo sadolah tu nyo. Mungkin pai ka sinan mungkin apo mungkin ko, sadang pas-pasan lo gitu. Atau memang sadang ado janjian jo kawan awak-awak, se lah pai isuak jan bok-bok cewek lo lai ceh. Siko jaringan rancak ko sanak. Ah, pemukiman masih rami dalam ko sanak. Nan alun pernah pai ka siko mah sanak, buliah sanak cigok nagari ko sanak. Ah, ko kawasan Mandeh namonyo ko sanak. Ah, ya kan, apo namonyo ko? Ah, ko lah kampuang urang ko sanak. Ah, cuman yo sangenek-sangenek baru nampaknyo satumpak-satumpak kampuang urang sanak. Kok jalan nah, yo babayo sanak, yo mulus, mulus lah dari pipi nak gadih zaman kini lai. Pipi nak gadih zaman kini kadang-kadang ado yo apo saketek kan, ado yo malancin-lancin saketek kan. Ah, kuah. Kalau ndak salah awak sanak, ah, ko banyak urang foto-foto siko sanak. Banyak urang maambiak-ambiak video di siko sanak. Ah, kalau sanak nio pai ka pulau mah, di siko sanak bisa naiak kapa ko mah. Ah, yo ko nan Puncak Paku ko mah sanak, ko nan Puncak Paku tu dah. Ah, ko nan Puncak Paku tu sanak. Ah, kalau sanak pai manjua barang mah, pai berkeliaran di Pulau Mandeh ko mah, dari pulau ka pulau iko, dari pulau ko ka pulau iko. Ah, banyak pulau tu, ado Pulau Sirandah gai, pulau apo namonyo? Pulau alah namo lo ko. Pokoknyo banyak lah namo pulaunyo, paniang lah mangana pulaunyo mah. Ah, bayia harago sekian, bayia apo namonyo, perahu sekian kalau untuk ka pulau gitu. Ah, sekian haragonyo. Ah, beko kalau naiak-naiak bot sanak mah, naiak motor bot mah, nan kancang lari tu mah, ado di tangah aia kancang lari mah. Ah, tu sanak yo gak kadang yo mambayia saketek. Tapi sanak kan pueh dek nyo. Bisa sanak baputa-puta di sinan kan, kok kama ka pai lah sanak di tangah pulau tu. Ah, kok ka singgah gai sanak ka pulau apo namonyo? Pulau nan banyak bule tu, apo namo tu? Pulau Pisang, pulau alah namo tu. Lupo den namo pulaunyo, den jarang ka pulaunyo. Den pernah pai ka pulau Sirandah siko dulunyo. Ah, ka Pulau Sirandah lai pernah den dulu mah. Tapi naiaknyo den ndak di siko dulu doh. Den naiaknyo di Sungai Pisang naiaknyo dulu kalau ndak salah den. Lapeh-lapeh apo mah, lapeh-lapeh Taluak Kabuang namo nagari no. Lapeh dari Bungui kuah kalau awak dari arah Padang. Ah, kuah. Eh, rancaknyo lai sanak. Ya, den iyo mambiru lautnyo sanak. Iko awak di dalam parjalanan mah sanak, kok sempat tagak sanak, ah, babayo rancak video awak mah sanak. Sanang mato sanak mancaliak mah. Ah, caliak sanak ko, ah, ko tampek-tampek makan-makan lamak ado siko, ah, tampek-tampek lalok di siko ado yo ko, ah, gitu, ah. Tapi kok dapek lalok di siko mah, yo nan muhrim lah, jan ndak muhrim lo, ambek karajo lo ko, atau ka bahaji lo duang. Kito lanjuik parjalanan ko sanak, beko sanak caliak view nan paliang rancak sanak. Ah, awak di view nan paliang rancak tu mah sanak, baranti wak situ ko mah. Kalau ndak tantu sanak jo view nan rancak tu mah, pemandangan nan paliang rancak. Ah, tu ah. Tu namo kecek urang kini ko mah, urang kini kan ka barat-baratan mah. View ya. Sabuiklah pemandangan, pemandangan paliang rancak ya. Ndak arah nan paliang rancak kan jaleh kan. Urang kini kan ganjia-ganjia urang kini. View. Ha. View lo zaman kini gitu ah. Kok jalannyo jan sanak ragukan lai rancak di siko mah. Tapi kalau dari awal yo agak buruak jalannyo saketek sanak. Ah, sanak caliaklah video dari video sabalunnyo. Ado tu tangki tatonggiang mah. Ah, kalau ka pai ka Pulau Mande ko mah agak mandaki saketek. Tapi kalau lah lapeh pandakian nan saketek tu mah sanak, ah. Yo sanang malaju di siko sanak. Yo sanang malaju dek gitu ah. Ah, saba sanak lu, sabanta lai awak tibo awak di view nan rancak tu mah. Pemandangan nan paliang rancak tu mah. Nampak pulau-pulau sadoalahnyo, ah, caliak di sanak ko. Wak ndak otar-otar sanak ko, serius mangecek kini mah. Ah, tu ah. Jadi untuk dunsanak-dunsanak nan lai apo, nan lai sempat pai ka siko mah. Ah. Yo, puen-puen bana lah ati di siko gitu ah. Ah, jadi bisuak kok ado nan bakarajo, ah, karajo liak, ah, kok ado nan manganggur, ah, jan nganggur taruih yo, cari lo karajo gitu ah. Jadi pitih nan abih tu bisa lo dikumpul liak gitu, amo di tu ah gitu ah. Ah, yo tu sanak. Ah, ko lah detik-detik awak ka basobok sanak, ka basobok pemandangan nan paliang rancak di siko sanak, nampak pulau-pulau sanak. Kalau urang siko lah rami ko sanak. Ko lah rami ko sanak, pesisir selatan ni, guys, senggol dong. Ah, tu ah. Ah, kok pai sanak ka siko jan sampai mancabua lo sanak ka tangah aia tu. Ah, nyo gigik dikuak di buayo ko ambek karajo lo. Ah, ko lah nagari urang ko sanak, lah banyak apo siko ko. Oh, apo namonyo tampek-tampek penginapan tu ah, namonyo wisma. Ndak lo wisma doh, apo namonyo, homestay. Ha, homestay ah tulisannyo di tu ah. Ah, abih dari perkampuangan ko, sanak. Ah, caliak dari sanak. Ado pemandangan indah sanak. Indah banget sanak, indah banget. Baranti wak di situ ko sanak. Ah, tapi sabalah sanak lu. Wak tampuah kampuang urang ko lah. Ah, urang nan punyo kampuang izin malinteh tu ah. Ah, kami Panjuluye, Sizal Puso, Fran Ariesta, tumpang lalu tu ah. Ah, model tu kami mah gitu ah. Ah, ko lah detik-detik wak ka mancaliak pulau rancak sanak. Ah, kuah. Kuah. Kuah, kuah, kuah. Kuah, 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 caliak lah kuah, kuah. Ah, kuah. Ko nyo ah. Ah, baranti kami di siko lu sanak. Ah, di siko lah pemandangannyo tu nan paliang indah sanak. Caliak di sanak tu ha. Eh, video Panjul ko ka jalan tu di syutingnyo. Ka lauik den, Jul, Jul, Jul. Ka lauik. Ah, tu, kama lah video Panjul ko marah, kuah. Oh, ka jalan. Oh, jalan di bawah, di bawah tu awak tinggi, bakelok-kelok jalannyo model tu ah. Ah, tu baru nampak pulaunyo sanak ah. Ko view nan paliang segeh tu mah sanak. Ah, ko pamandangan nan paliang segeh tu mah sanak ah. Ah, kan ado pulau tu sanak ah. Dari pulau itu ka pulau itu, dari pulau inin ka pulau inin mah. Ah, tu bisa sanak naik motor bot gitu ah. Ah, apalagi kok pai jo siapo kan, jo Bebeb kan, deh, ndak tabayang di den pacik tu deh. Gamang dedek tu mah gitu ah. Ah. Dedek-dedek nan ndak biaso bapacik mah, bapaguik mah kalau di situ. La ilah, ya den. Ah, liek rancak di sanak ah. Ah, nampak di sanak tu ah. Tu den zoom sabanta ka sanak. Ah, tu ah. Jadi, untuk dunsanak nan alun mancaliak video ko dari awal mah, ah, caliak lah dari awal. Ah, baa parjalanannyo dari Bungui sampai ka Pulau Mandeh. Ah, ado rute parjalanannyo di awak sanak. Ah, tetap pantau parjalanan ko sanak, sampai ka parbatasan kawasan Mandeh sanak. Kito liput, oke sanak. Ah.